Gon chéadhfuid ó gábhfuil sa déanaar am rá chorcas a gluifiisiintir. Bhí bleach líos últranúna gur bhíad san na buaitiúí in dhearra seo, éis chomh an cluificceanna se chaile le 3 bliain an nuas. Bhí slua go bhreis 46 míle duine a láthir an figúras air de riamh go chluificceannas na mán sa fel. Bhí an chailblint an dhéar idir an dá an sa géad chear uire, ach ba léir máisteacht bleach lí a freisin, snéad a hearn ríis i léirú a cumas. Ach bhí níomh mecabhaid sa gáne leile a scóráil an chéad chól gan na dobs. Agus tríú me an na dhéisin háilte seans glór eile sa gig piano seo. Go bhío bhí chorastánta na scóráil, ach a caile seans na freisin. Bhí trí cholín paraspáirig bleach lia ag deire an chéad lethe, has siad go tréan sa dara le, agus iad a caiiliúnt an tean seo. Sa bheabhar a chorastánta go bleach lia nar a siad san na go le lááfach. Ach díar ní bhí se le bra gur a bleach lia céim chun cín, agus a déanú me deire ba léir ce chrochach ló Coran Brendan Martin am léana. Sarah McCaffrey ar dús. An lehasaí Carla Rowan sin. Agus a ríis Sarah McCaffrey i cinú bua go ráthúlín déag go chalíní Vic Bohan. Bair chóscóir chríoch na críomh na seoisiir idir deir agus fearmánach a bhuichas gon scóir seo a John deire. Agus is siad de prodáran championí na críomh idirhanaí i níagóib tíreoin a bhla le trí cholín. Séamas a Scanlan, nuacht TG4.